Voilà. Bonjour mes chers compatriotes. Je dis salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Voilà, aujourd'hui, c'est le samedi 10 mai 2025. Haray, musiɓɓe an, on fof moɗon mi salmini on, mi landike si ɗon e jam. Hannde kadi ko samedi ɗo 10 mai, haray on fof moɗon, on weltanaama, on jarnaama. Donc, o live ɗo ko spécial Usu Falima. Voilà. Donc, nous allons faire ce live en français et pulaar. On va mélanger tout. En jillindira e français on e pulaar on. Haray miɗo yaafini buy, ko fii no yimɓe ɓen faamira quoi. Donc, nous allons mélanger pour que on va panacher pour que les gens puissent comprendre. Parce que ce manipulateur qui s'appelle Oussou Falima, nous devons vraiment mettre les points sur les i. Parce que c'est un grand manipulateur, un grand menteur. Donc, avant de commencer, nous allons écouter ici, ça va être en pulaar, ce qu'il est en train de dire. Hier, après avoir eu l'humiliation devant les jeunes, hier, à la mosquée de Monrovia, au Libéria, donc il a pu mobiliser les jeunes qui l'ont humilié pour essayer de les convaincre. Voilà. Mais comme vous savez que c'est un grand manipulateur, dès que vous lui donnez la parole, il vous manipule. Donc, haray hanki, ɓay ɓe iwi ko juulirde, ça veut dire que o ndaari sukaaɓe ɓen ko seytini kon, o etike han o heɓi réunion, kanko e sukaaɓe ɓen, o waawi ɓe joƴƴinde, o waawi ɓe manipulude. On faami ko mi inni kon? Haray non on accay hakke, si mi ari tun miɗo yawde directement au sujet, mi waawataa habbaade, parce que mi alaa temps woni. Live ji min ko mi waɗata kon, c'est pas parce que mi waɗiray ɗum parce que lan faala, mi alaa temps. J'ai beaucoup de choses à faire. Mais si mi ari ɗo, c'est pour faire comprendre à l'opinion nationale surtout. Ça m'intéresse beaucoup. Fii yo jama on faamu ko honɗum fewndi. Donc, il est parti, voilà ce qu'il a dit dans la réunion qu'il a convoquée hier avec les jeunes qui étaient fâchés contre lui. Calmez-vous. Kala nde saruɗo so yi'u Usman Gawal haalno ko faalɗon kon, kaltindiro yaw. Kono ay ɓe jooɗo ɓe nano on ɗum moƴƴirta ɗo, on ɗum moƴƴirta ɗo. Ɓe watta réunion. Donc waɗen doy quoi. Nani, s'il vous plaît. C'est lui qui parle, hein. Écoutez-le, lui, Oussou Falima. Voilà, là, il a donné à un jeune. Là, il y a un jeune qui dit que, voilà, eux, ils ont compris. Voilà, il y a beaucoup de gens qui n'avaient pas compris, mais qui ont compris. Parce que lui, il a expliqué, quoi. Voilà, le manipulateur a expliqué, ça veut dire que eux, ils ont compris maintenant. Maintenant, le jeune disait, c'est-à-dire, ils ont deux groupes de Sérag là-bas. Donc, comment maintenant faire? Parce que il y a d'autres qui sont de l'autre côté, d'autres qui... Lui, Ousmane Gawa, il dit, il faut que vous vous unissiez tous. Maintenant, pour qu'on se retrouve, il faut qu'on ait un bureau. Là, ils pourront s'asseoir et s'expliquer, quoi. Non, moi, je vais vous dire, je vais parler avec vous. Mais franchement, concentrez-vous sur Monrovia. Rien autre province. Là, une parti politique, il y a une province, ça m'intéresse pas. Lui, il disait, le jeune disait que il faut qu'ils aient un bureau pour pouvoir se réunir tous et maintenant essayer de mettre des antennes partout dans Libéria. Et lui, Oussou Falima, comme il sait déjà que c'est un manipulateur, c'est un menteur, et il sait que c'est pas possible ce que le jeune vient de dire, il sait que c'est très compliqué d'avoir un seul antenne, à plus forte raison, essayer de réparpiller dans tout Libéria. Donc, il lui dit, concentrez-vous sur Monrovia. C'est ça, il répond au jeune. Concentrez-vous sur Monrovia. Ça veut dire que nous, on n'a pas besoin d'aller dans tout le pays. C'est pas en Guinée ici. Donc, si vous avez une antenne ici à Monrovia, on a besoin des gens qui vont aller voter. C'est ça, il a répondu au jeune. On continue. Donc, concentrez-vous sur Monrovia. C'est dommage, hein, que je m'excuse pour le son, il n'y a pas de volume, quoi. Montez vite là, on a beaucoup de révélations ici aujourd'hui. Toroto on kadi ko onon groupe ji ɗiɗi yiituɗo, waɗon un bureau unique. On faami? Waɗon un bureau unique. E kadi golle ɗen, golle njane sera ko sensibilisation. Kala ka heɓuɗon opportunité, expliquer. Il dit le gros travail du CERAG, c'est de sensibiliser. Parce que hakkunde yimɓe parti o, ɓe mi nomi ɗo, buy mi nomata. Parce que buy ɓe mi nomi ko rien que Mais je les nomme. Ça veut dire que je n'ai pas de conflit avec le parti à lui. J'ai un problème. Il dit que lui, il n'a pas de problème avec le parti. Lui, toutes les personnes qu'il a nommées dans le gouvernement, c'est des gens qui viennent de l'UFDG. Ça veut dire que lui, il n'a pas de problème avec les militants de l'UFDG. Lui, il a des problèmes avec le président du parti. Voilà. Problème avec le président du parti. C'est tout. Maintenant, je sais qu'il a des partisans. Moi, j'ai des partisans. Mais tous les jours, j'essaie de tirer un de ses partisans pour faire mon parti. Voilà. Donc, on nani, c'est-à-dire, Cellou Dalein a des partisans, lui, il a des partisans. Et puis, il se permet de le dire devant les gens, hein. Ndaare ɗo non jooni, andirton manipulation Ousmane Gawal on. O heɓi audace jooɗagol yeeso mon, onon jooɗinooɓe ɗon ɓen hanki, wiiɓe wonɓe Monrovia ɓen, onon sukaaɓe tumbondirnooɓe hanki e Ousmane Gawal ɓen, jentitee moƴƴa, miɗo faalaa yo on sennditanan moƴƴa o live ɗo, han sukaaɓe wonɓe Monrovia ɓen, kamɓe tawanooɓe ɗon ɓe fof ɓe jentitoo moƴƴa. Ɓe annda wondema si ɓe jentitike Ousmane Gawal, ɓe naatay e diye fatooje. Kala ko Ousmane Gawal waɗi promesse e fii mooɗon, ɗun ɗon on si ɗon faalaa, ƴettee. Si ko mbuuɗi o naɓani on, si ɗon faalaa, si on waawataa wonde ɓaawo geenaari, ƴettee mbuuɗi ɗin, kono wata on waɗu ko o wi'i on kon, sinaa ɗun on ninsoyay. Sinaa ɗun haray ndimu mon ngun on bonnii ngu. Kala jokkuɗo Ousmane Gawal, hannde kadi o alaa dignité. Donc, ndaare, o inni wo Cellou no jogii yimɓe mum ɓen, kan kadi mo jogii yimɓe makko ɓen. Jooni, parti on ko gooto, ko yimɓe ɗiɗo laami parti on. Donc, pour vous d'abord, fii on anndu wondema o yalti e principe ji base ɗin. C'est-à-dire, parti on ko gooto jogii président. Jooni, kanko mo yeetaade on, Cellou no jogii yimɓe makko ɓen, mo jogii yimɓe makko ɓen. Ça veut dire que hannde kadi kanko, jooni, il se considère comme un opposant, c'est-à-dire de l'UFDG. Parce que UFDG ko gooto mari président, ko Cellou Dalein Diallo. Donc, wo kanko, objectif makko on ko ñande fini weeti wo ƴettugol yimɓe Cellou Dalein ɓe watta e yimɓe makko ɓen. Donc, ça veut dire que CERAG, ce n'est plus un mouvement, c'est devenu un parti politique. Ɗaɓɓirɗo yimɓe Cellou Dalein ɓen. Ko yo jentito moƴƴa dey, ko kanko Ousmane Gawal wowli. Donc, onon non ɓe o jooɗi non haa wiiɓe mo faami, ko yimɓe ɓen faamaano kon, onon on faami, anndee wondema on naadaama e dee fatooje. Ko ɗun waɗi Ousmane Gawal, kala ko o yehi, wata mo jonnu mo haala. Wata mo jonnu mo konngol. Wata gooto jonnu Ousmane Gawal konngol. Kala jonnuɗo Ousmane Gawal konngol, o regretay. Parce que ko fenoowo. Est-ce que on nani? Jentitoɗen moƴƴa, o gaynitoo ɗo vite fait, et puis continue. Kono alaa ka piirete. Ka. Waɗen ɗum. Tanke ɗo waawi ɓanniteeɓe. Sifano ɗo ɓe. Ñande ko tawi woni nokku goɗɗum. De toute façon, enen ɗo fof ko UFDG. Donc, ko nder to wona yewteede. Jooni non, si innaama yewtaaki toon, alors, y a un problème. Voilà. Donc, yewte. Deuxième. O inni enen ɗo fof ko UFDG. Ko nder ton wona yewteede. Ɗum ko fenaande. O yi déjà, o yettike on ko nder ton wona. Kanko ko expulsaaɗo. Ko honɗum waɗi so expulsa, mi artanay en e muuɗum. E nder article ji ɗin, mi janngana en article ji ko expulsi Ousmane Gawal kon. Kanko, o lanndoto on, kanko ko honɗum o waɗi? Ko honɗum o waɗi awa parti on? Jooni non, kon ko o waɗi parti on, en jannganay mo ɗo. Kanko tigi, onon, min non ko mi woni e janngande ɗo, ko yimɓe, onon yimɓe ɓe faamaali ɓen. Parce que no woodi yimɓe buy, yimɓe meɗen, ɓe anndanɗaa hoore maa ni Ousmane Gawal aray wolirana ɓe e hoore sariya. Hara non kamɓe tigi, ɓe yejjita mo lanndagol, ko fii honɗum o wolanta fii sariya, kanko tigi mo lummbaade sariya on. Honɗum woni lummbagol goo sariya on? Déjà, himo tawa e gouvernement de transition. Ko honɗum o wolanta fii parti politique? Sariya on no interdisi ɓe kala tawaaɗo e gouvernement on wonugol candidat. Sariya on interdisi ɓe ɗum ɗon. Jooni kamɓe ɓe faalaa lummbagol sariya on, ƴetta sariyaaji waɗanooɗi fof wallina to watta sariya keso, fii yo ɓe waawu ardagol, fii yo ɓe waawu tawegol. Jooni kanko, o leya wayi mo créer parti makko politique on? Non. Jooni ko argol jiiɓa, c'est-à-dire contrat makko on ko jiiɓugol Cellou Dalein jiiɓa UFDG. Fii honɗun? Bambugol Mamadi Doumbouya. On anndi kanko o wolanaali on ɗun fow. On anndi o ari o yewti on, hay gooto e mooɗon lanndaaki mo, ko fii honɗun o innani o bambay Mamadi Doumbouya. Kanko si tawii himo faalaa laamu, o inni wondema kanko woo, ko o yeeti on ɗon, wondema wongol président parti on, ɗun ɗon hollaali ko an wonata kandidaajo parti on. Goɗɗo, si tawii lancii galle maa ɗen, kanko wonnoo ministre de l'habitat. Ministre de l'habitat. O darike han suudu Cellou ndun lancaama. On faami? O darike, o aybini Cellou han Lagine fow anndi, han aduna Allah on fow anndi ko Cellou Dalein woni fii ɗuma makko on. Waadere makko nden. O darike, o monti vidéo. Mo anndanɗaa hoore maa ni, ko fii yo aduna Allah on fow hayku président Cellou Dalein Diallo, président de l'UFDG. Kanko Ousmane Gawal, o waɗi on montage. Ko fii honɗun hannde Habib Marwan en fof no nannga? Ko parce que Habib Marwan wowlanno en. O anndinno en law wondema Ousmane Gawal no préparani Cellou Dalein Diallo vidéo. Ñande on vidéo yalti o, aduna Allah fof accee mo. Ko honto non o heɓi non ŋalaw? O acciti vidéo on, yimɓe ɓen ɓurti jogitagol président Cellou. Vidéo mo montunoɗaa on, an Usu Falima, sikkuɗaa wondema aduna Allah fof accitay Cellou Dalein Diallo. Là, tu as tapé poteau. Parce que tu as, c'est-à-dire, tu as publié le vidéo sextape pensant que Cellou Dalein Diallo, tout le monde va l'abandonner. Et tout le monde a plus encore redoublé le soutien à Cellou Dalein Diallo. À l'heure où je te parle, à l'assemblée de l'UFDG, la salle est pleine. Tout le monde parle de Cellou Dalein Diallo. C'est-à-dire, toi, tu es un Dougoula. Dougoula, c'est un mot en pulaar. Tu es un Dougoula, Ousmane Gawal. Jooni non, les gens à qui tu veux manipuler, nous, nous allons les expliquer par A plus B que tu es un menteur, tu es un manipulateur. Tu ne peux pas parler du statut, des règlements intérieurs du parti en étant un membre du gouvernement du CNRD. Tu ne peux pas nous parler de loi. Et quand on te demande pourquoi Aliou Ba, il est en prison, toi, qu'est-ce que tu réponds? Tu n'es pas le juge. Tu n'es pas le juge. Voilà. Quand on te demande de Foniké Mengué et Billo Ba, toi, tu ne connais rien. Et pourtant, c'est toi-même qui as ouvert ta bouche pour dire un adulte a le droit de se perdre. C'est-à-dire, aucun respect pour la famille de Foniké Mengué. Aucun respect pour tous les Guinéens. Et ça, c'est-à-dire, ce que tu as dit là, ce que tu as commis là, les erreurs que tu as commis là, tu vas les payer, Ousmane Gawal. Tu vas les payer. Un à un, tu vas les payer. O jooɗike, o yeetike on wondema, kanko Ousmane Gawal, hinaa o juge, ɓay on landike mo fii Aliou Ba. On faami? Kanko Ousmane Gawal, wo si tawi procureur jon inni wondema. Hein? Wo si tawi hawri procureur jon inni Aliou Ba hino wowli ko haanaa wowlude, hino accuse président de la République on. Ko fii on anndu dey wondema onon ɓe o jooɗinoo ton yeeso mum, ko o manipuli on. Wo Aliou Ba no yewti, c'est-à-dire hino manque respect président de la République. Ko hombo woni président de la République? Ko Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya ko hombo votani mo? Mamadi Doumbouya ko honde tuma woni président de la République? Kanko Ousmane Gawal darinooɗo ko opposition, holli en wondema ko système o woni waɗde ko njaggu, wata en jaɓu. Hannde ko kanko dari inni en wondema Mamadi Doumbouya waɗuɗo coup d'état mo votanaaka tawo, lumbiiɗo sariyaaji ɗin fow, ko kanko o bambata. E hoore ko o bambata mo kon kadi, ko président Cellou Dalein Diallo o faalaa yo accitu parti on. Onon jooɗo ɗon tawon ko maa jentoɗon Usu Falima. Tawon ko maa okkon Usu Falima opportunité fii no o yewtira yeeso mooɗon. Usu Falima lumbiiɗo sariya UFDG on. Mi jannganay en ɗo article ji ɗi o lumbiiɗi. C'est-à-dire mi anndintina en kadi wondema o tawe, c'est-à-dire o démissionnaali dey, anndi si tawno o démissionnuno ko gouvernement, o ari o darani parti on, o inna mo faalaa hettude présidence, o mo faalaa taweede ko congrès. Awa. Hara kadi o expulsanooka, parce que ko fii on ɗum expulsi mo. Yimɓe ɓen no sikkude wondema, c'est-à-dire ko sariya on woni jokkaaka, ko ɗum waɗi so expulsa. Non, non, non. Ko yimɓe ɓen woni e yejjitude. Ousmane Gawal, ko dariiɗo, ɓay o yalti ko kaso, en tant que membre de l'UFDG, membre de bureau. Ousmane Gawal, o yiltitoraali ko parti ton. Mi nanii mo explica on wondema, kanko, c'est-à-dire ɓay o yalti, ko seeɗa o wontunoo ɗon, wo tawi siège on no ferma, galle Alhaji Sellu ɗen no siège a, kanko mo sikkude, yimɓe ɓen ko kine ɗen yarirta ndiyan. Fewndo ko Ousmane Gawal yalti, c'est-à-dire, assemblée générale ji ɗin no waɗde ko galle Alhaji Sellu. Yimɓe ɓen fof no yi'ude ɗe. Assemblée ji ɗin no waɗde. Kanko wo hari galle makko Alhaji Sellu ɗin no siège a, hay gooto waata naatde ton. Kanko wo ko e nder ɗum o immi o yehi Europe. O ari ñawndagol wo. Wo iwugol mo ko o ñawndi ga o hooti, wo o naatoyaali hay ko suudu makko, tawi o naatoyi ko CNRD. Kanko non kadi, e hoore ɗum kadi ko o yeeti on ɗon kon, o inni on wondema, c'est-à-dire, o inni on wondema, wo hay, wo laamu arnoongu wo kanko o tawtay. C'est-à-dire, Ousmane Gawal, ko o inni. C'est-à-dire, ko kala arnooɗo laami, kanko waray o tawta. Kala arnooɗo laami, o tawtay. Donc, ça veut dire que kanko hari déjà, ado o yaltude ko kaso, hari kanko e Alpha Condé, hari coup d'état waɗaali. Kanko e Alpha Condé, hari ɓe haldi, hamɓe feppi, kanko Ousmane Gawal, o tawete gouvernement Alpha Condé. Sellu Balde kadi hari no tawa. Ɗum ko o lettre windanooɗo tribune on. Kamɓe ɗon fof hari ɓe tawa. Est-ce qu'on faami? Sellu Balde no tawano, kanko Ousmane Gawal mo tawano. Donc, ko Abdoulaye Ba Kindiya wonno jaɓaano. Ousmane Gawal, menen a wata men manipulude. C'est-à-dire, ko mi ari wowlugol o vidéo ɗo, o live ɗo hannde, ko spécialement fii makko. Ko fii honɗum non? Ko fii wata gooto wernitu mo, hay nokku. Ousmane Gawal, ko yo waɗu mo farin e boofo han yona. Wata gooto nanu ko o wowlata. Wata gooto jentito mo. Ko farin e boofo waɗaton mo haa yona. Ousmane Gawal, kanko tigi mo anndi. Est-ce que a faami? Yo ar France ɗo, na o inni o aray ɗo, o aray ɗo, ɓe invitay mo ɗo, yo ar. Ko huunde wootere wawɗa waɗde France ɗo, Ousmane Gawal. Huunde wootere. Ara naata ɗo, suuɗoɗa, waɗa affaire ji ma ɗi yalta. Noddita Guinéenɓe ɓen ɗo, o nonde fii Mamadi Doumbouya, a wattata wa ɗum. Ɗum ina jeejo. Ɗum ina jeejo. Ɗum no hina non an tungoy. Ko kala ministre jo iwɗo ton ɗen ari ɗo nodditi e fii Mamadi Doumbouya. On non o wattata wa ɗum. Parce que menen, men piyata mo, men yennata mo. Ko men anndinay aduna Allah on fow. Ko ministre jo Mamadi Doumbouya ari tawi men ɗo, ko men windi asile politique ɗo. Wonɗo e warde herƴude yimɓe ɓen ton. C'est-à-dire, sokuɗo des innocents comme Aliou Ba, kidnappuɗo Foniké Menguè en, Billo Ba en. On ɗon on aduna Allah fof anday hino ɗo les kidnappeurs de Foniké Menguè e Billo Ba. On faami ko men inni kon? Men dénonçay au nom de la patrie, au nom du patriotisme, au nom de l'humanisme, men dénonçay. Ɗum ɗon on ko sûr et certain. Yo jamaa on woni convaincu e ɗum ɗon, ça, on ne laissera pas faire ça. Ɗum ɗon on feƴƴata ko men woni ɗon. Mayde amen nden ɓurani men. Mais ça ne se passera pas là où on vit. An Usu Falima, si tawi hiɗa hooli ko a ɓii baaben ma, ar organisa Europe ɗo ɗen au nom de Mamadi Doumbouya. Hinaa ko sukaaɓe ɓen Libéria jooɗii ɗon ɗen, ɓe jooɗinooɓe yeeso ma ɗon ɗen wonno ma jentitaade kon. Parce que hay gooto duwaaka ma jentitaade. Hay bajjo duwaaka ma jentitaade. Donc, pour avancer, hay écoutugol audio makko on, c'est trop, parce que on va prendre du temps. Mi arana en déjà ko ɗuma, honno wiyantee lan? Mi arana en ko article 10 déjà. Article 10 UFDG. Parce que o yeetike on kanko, wondema déjà woɓɓe no wiide ɗo ɗen en tummbondirta ɗo, hay jooni hay réunion, hay yewtataake. Wono ko yo yewte, ko si yewtaama si faamondire, wona en. Kanko Ousmane Gawal wo wona en. On anndi non, quand il s'agissait de lui, fewndo wonno ko parti ton, ko wowlayno kon. Hiɗen fof hiɗen anndi. Déjà, ino woodi ɗo ɗen ko mi jogii ɗo ɗen déjà, kanko tigi ko wowlayno fewndo Bawuri. Ino ɗo. Juste un instant. Il y a longtemps que dans notre pays, on a aboli le mariage forcé. Donc ça, c'est terminé. Nous avons divorcé avec Baouri. Peu importe. ce qu'on lui fera. On va dire qu'il a gagné et après, j'espère qu'il viendra ici avec le militaire pour l'installer comme vice-président de l'UFDG. Ou lorsqu'on va être convoqué, c'est lui qui va répondre. Ça n'a aucune importance. Monsieur Bah Oury n'a rien à faire. S'il avait vraiment la préoccupation de continuer dans la politique, il aurait compris que nos chemins ont pris des directions différentes. Voilà. On yi kanko, c'est-à-dire ko waɗay ko faala. Saa'i mo faala. Si mo faala, o bono e jamaa on, si mo faala, o moƴƴo e jamaa on, après o yeeto yimɓe ɓen, yo yimɓe ɓen accu konnaangu. Yo yimɓe ɓen accu dialogue, ko dialogue yewtete. Donc, jooni non, le dialogue maintenant que tu réclames, Ousmane Gawal, Ousou Falima, pardon, le dialogue que tu réclames, je vais te dire. Voilà. Donc, article 10 UFDG on. Article 10 du parti stipule en effet, l'UFDG reconnaît à tout membre le droit